Jana, Deji, Jani, Kdo bo imel rojstni dan? Saja. Ne Saja. No, ne Sonja. Ne Saja. Koliko let boš imela? 2 leti si že imela. No, ne Sonja bo imela rojstni dan. Ne Saja. Koliko let boš imela? 3? Ne. Koliko pa? To. Dos. Presej, koliko znaš šteti? 1, 2, 3, 4, 5. Pole? 6, 7, 8, 9, 10. Pole? 11. Pridna miška. 12.